מיר האבן זיך צוזאמגעקומען דא, סעודת מלוה מלכה און א סעודת ראש חודש. ביידע זענען צוויי סימנים אין שולחן ערוך. סימן שין איז א סימן פון מלוה מלכה, און סימן תי"ט איז די סימן פון ראש חודש, א מצוה להרבות בסעודת ראש חודש. מ'ווייסט אז דער רבי האט געזאגט, איר קענט קנייטשן מיין ספר ווי אזוי איר ווילט, דאס הייסט מען קען זאגן פשטים אין רבינ'ס תורה און אלעס איז ריכטיג, פארוואס? ווייל דעם רבינ'ס תורה איז אזא כלליות אז ס'נעמט אריין אלעמען. דער רבי האט אמאל געזאגט, מען זעט דוד המלך האט מחבר געווען זיין ספר, ספר תהילים, מיט אזא הויכן רוח הקודש, פון אזא הויכן פלאץ, וואס יעדער איינער קען זיך טרעפן אין ספר תהילים. פאר יעדער איד אז ער זאגט תהילים טרעפט ער זיך, איך בין דאך עס. פארוואס? ווייל ער האט עס געזאגט פון אזא הויך פלאץ. יעצט, מען זעהט א אינטערעסאנטע זאך, רבינ'ס ספר, ווער זאל נאר נישט אריינקוקן אין דעם, ממש זאגט ער דער רבי מיינט מיר, וואנעט ווייסט ער וואס אויף מיר גייט דורך? יעדער איינער גייט אים דורך איבער וואס עס גייט אים דורך, ער טרעפט זיך אין רבינ'ס ספרים אז דער רבי מיינט אים. פארוואס? ווייל דער רבי האט עס געזאגט פון אזא מין הויכן רוח הקודש, א יעדער איינער טרעפט זיך אין דעם. אזוי ביי יעדן ספר, אויב א מענטש טרעפט זיך אין דעם, א סימן דער ספר איז נתחבר געווארן מיט א מורא'דיגן רוח הקודש, אנדערש ווי טרעף איך זיך אין דעם? פון דעסטוועגן האט דער רבי געזאגט, איר קענט זאגן וויפיל פשטים איר ווילט אין מיין תורה, אבער פון א סעיף קטן פון שולחן ערוך נישט אוועקגיין. איז קודם כל דארף מען וויסן, יעדער מענטש וואס ער זאגט א פשט אין רבינ'ס ספר, זאל וויסן אזוי איז דער פשט, אזוי ווי ער האט מחדש געווען. ס'איז נישט שייך צו זאגן איינער זאל לאכן פונעם צווייטנס פירוש, דו לאכסט, דאס איז מיין פירוש, איך בין זיך אזוי מחיה מיט די ווערטער פון רבי'ן. אבער וואס הייסט נישט אוועקגיין פון א סעיף שולחן ערוך? דער שולחן ערוך דאס איז דער תמצית פון תורה שבעל פה. דער בית יוסף האט זוכה געווען ס'איז געקומען א מגיד פון הימל און האט אים געלערנט תורה. ווי אזוי האט ער זוכה געווען צו דעם מגיד, אז דער מגיד איז געקומען צו אים, האט געלערנט זייער אסאך משניות, משניות, ער האט געקענט אפלערנען אויף איין מאל זאגט ער דרייסיג, פערציג און אמאל פופציג פרקים משניות אין איין צי, און דער מלאך איז דא, דער מגיד האט אים געזאגט סודות התורה, זעט מען דער בית יוסף ווי גרויס ער זאל נאר נישט זיין, אבער ער איז נישט געקומען צו זיין מדריגה נאר דורך לימוד משניות. מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס הייסט לימוד משניות, דערפאר אז מען געוואוינט צו יונגע בחורים נאך ווי יונג זיי זענען זאלן זאגן משניות, זאג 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 משניות, אבער איך ליג דאך אין בלאטע, איך בין דאך נאך אזוי פארשמירט, זאג זאג משניות, פארוואס? ווייל משניות וועט דיך ארויסנעמען פון בלאטע וואו דו ביסט. מיר זאגן עס יעדן טאג, העלית מן שאול נפשי, די ראשי תיבות משנה, אז א מענטש געוואוינט זיך צו יעדן טאג, ער זאגט, ער זאגט נאך א פרק און נאך א פרק און נאך א פרק און נאך א פרק משניות, משניות וועט אים ארויסנעמען, די משנה וועט אים ארויסנעמען פון בלאטע, דערפאר איז זייער גוט צוגעוואוינען. יונגע קינדער זאלן זאגן משניות, בחורים זאלן זאגן משניות, אלע לאכן, זאל מען לאכן, וואס א נפקא וואס האב איך מיט יענעם? אז א מענטש איז זוכה אין די יונגע יארן, ער לערנט אסאך משניות, מען קען זיך נישט פארשטעלן ווי דאס איז מזכך זיין נשמה, ממש מען קען נישט פארשטעלן, אפילו ביי אנפאנג, איך ליג אין אזא בלאטע, אין אזא מין חושך, און דאס איז משניות. ווערט געברענגט אין מגיד מישרים, דאס איז די תורות וואס דער מגיד. האט געלערנט פארן בית יוסף. דער חידא זאגט אז דאס איז איינס פון טויזענט, קען מען זיך פארשטעלן ס'איז א דיק ספר מגיד מישרים וואס דער מגיד האט געלערנט מיטן בית יוסף, פון דעסטוועגן איז איינס פון טויזענט וואס ער האט אפגעשריבן נעלם געווארן. איז מגלה דארטן סודות, זאגט ער איינע פון די זאכן וואס ער זאגט אים דארטן, אז דו וועסט זוכה זיין מחבר זיין אזא ספר וואס וועט נתקבל ווערן ביי גאנץ כלל ישראל, און דאס איז דער שולחן ערוך, מען זעט אז דער שולחן ערוך איז נתקבל געווארן ביי גאנץ כלל ישראל, א איד כל זמן ער פירט זיך על פי שולחן ערוך ווייסט ער איז א איד, וויפיל ער רירט אן דעם שולחן ערוך עפעס טויג דא נישט. דארף מען זייער זייער אכטונג געבן. יעצט דאס זאג איך שטענדיג, א סעיף קטן פון שולחן ערוך זאל מען נישט ארויסלאזן, כל שכן א סימן, א גאנצע סימן, סימן שין, רעדט ער נאר פון מלוה מלכה, דאס גרויסקייט פון מלוה מלכה, אין סימן תי"ט, א מצוה להרבות בסעודת ראש חודש, יעצט ווען ס'קומט זיך צוזאם ביידע. צוזאמען אי א מלוה מלכה אי א סעודת ראש חודש דארף מען זיך זייער זייער פרייען. די אנדערע וואך, וואס הייסט די פון מארגן אן הייבט מען שוין אן פרשת ויצא, איז באוויסט וואס צדיקים זאגן אז יעקב אבינו האט געמוזט אוועק גיין ווייל עשו האט אים נאכגעלאפן, עשו האט אים געוואלט הרג'נען, האט ער געמוזט אוועק גיין. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, איז ער אנגעקומען אין דעם פלאץ, וואסערע א פלאץ? דאס איז געווען די הר המוריה, ווי די פלאץ וואו ס'איז געווען די עקידה, עקידת יצחק, און דארטן האט אברהם אבינו געוואלט מקריב זיין יצחק, און דארטן איז געווען דער פלאץ וואס יעקב אבינו איז אנגעקומען אויפן פלאץ וואס וועט זיין די בית המקדש שפעטער ווען די בית המקדש איז געווען. שטייט דארט ויחלום והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמימה והנה מלאכי אלהים עולים ויורדים בו, זאגן צדיקים וואס איז געווען דער סולם, דער סולם שטייט אסאך צדיקים דאס סעודת מלוה מלכה, אז מיט דעם וואס א איד איז נזהר יעדע וואך צו עסן סעודת מלוה מלכה, איז ער זוכה צו גרויסע זאכן. קודם כל זאג איך פאר אלע אינגעלייט זאלט איר וויסן, מען זאגט נאך פון הייליגן רבי ר' מיילעך זכותו יגן עלינו האט ער געזאגט, א אישה וואס איז מעוברת כדי זי זאל האבן א קינד גרינג, האבן די קינד גרינג, זאל זיך מקפיד זיין וואשן יעדע מוצאי שבת, אפילו אויף א כזית, אזוי שטייט אין שולחן ערוך, אפילו א כזית, דארף נישט נאר א כזית, זיך וואשן, מלוה מלכה איז דאס א סגולה צו האבן גרינג א קינד, א פרוי וואס איז מעוברת, דאס איז א סגולה, דאס איז פאר פרויען. יעצט, ס'איז באוויסט אז יעדע זאך וואס א איד טוט בזה העולם, ענין המחשבה, א געדאנק, ער האט א גוט געדאנק, ער טראכט, כ'גיי יעצט גיין אין מקווה. איך בין נאך נישט געגאנגען, איך טראכט נאך, גיין אין מקווה, נישט גיין. א מחשבה איך זאל גיין אין בית מדרש. א מחשבה איך זאל לערנען היינט מקרא, משנה, גמרא, מדרש, עפעס לערנען. פון די מחשבה וואס א מענטש טראכט נאר, ווערט באשאפן א מלאך. א מענטש שטעלט זיך נישט פאר וואס די מחשבה איז, דער רבי זאגט, ווען א איד זאל וויסן וואס זיין מחשבה טוט אויף, וואלט ער דאך נאר געטראכט שטענדיג גוטע זאכן. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן כ"א, ווי דער מענטש טראכט, דארטן איז דער גאנצער מענטש. איבער דעם אז א מענטש טראכט פונעם אייבערשטן, דער אייבערשטער איז דא, מלא כל הארץ כבודו, און ער טראכט ס'איז אזוי גוט, ממש, איך בין שוין אין גן עדן, און וואס האב איך צו זיין טרויעריג, איז ער טאקע פרייליך, איך בין אין גן עדן. דער עיקר די מחשבה, זאגט דער רבי, ווי די מחשבה טראכט, דארטן איז דער גאנצער מענטש. להיפך זה לעומת זה, זאגט דער רבי, סמך מם ארבעט מורא'דיג מעשים אז דער מענטש זאל די מחשבה זיינע זיין מבוהל און מבולבל, ער זאל מורא האבן פון פלוני אדער אלמוני, דער וועט מיר שלעכטס טון, יענער וועט מיר שלעכטס טון, און ס'וועט אזוי זיין און אזוי זיין, און נעבעך ליגט אין גלות, איי ס'איז מיר ביטער, ס'איז מיר פינסטער, נעבעך איז אים ביטער און פינסטער, אלץ איז תלוי במחשבה. דער רבי ברענגט דעם דעם לשון פון זוהר, כולא במחשבה אתברירא, אלץ איז תלוי אין מחשבה. כדי מען זאל האבן א ריינע מחשבה מוז מען האבן א ריינעם דיבור, צוגעוואוינען רעדן נאר גוטע זאכן, א מענטש דארף זיך צוגעוואוינען נאר רעדן שטענדיג, רעדן פון שמחה, עסטו זיין פרייליך, רעד מיט יעדן איינעם מיט שמחה, עסטו זיין פרייליך, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן קפ"ד, זאגט דער רבי אז א מענטש רעדט מיט א צווייטען ווערט א אור ישר, איך רעד צו דיר, און אסאך מאל ער כאפט נישט וואס איך רעד, איך האב גערעדט, דאכט זיך איך האב גערעדט צום וואנט, יענער האלט נישט דערביי, זאגט דער רבי זאלסט זיך נישט מייאש זיין, דו רעד מיט אים, איי זעסט ער רעדט צום וואנט, וואס האסטו מיט אים, דו רעד צו אים. ווערט א אור ישר, וועט ער מקבל זיין איז גוט, אז נישט, לכל הפחות ס'וועט צוריק קומען צו דיר א אור חוזר, כ'האב גערעדט, איז צוריק געקומען צו מיר, דערפאר איז א גרויסע זאך שטענדיג מחזק זיין א צווייטן איד, זעסט א צובראכענעם איד, זיי מחזק, האב נישט קיין מורא, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן, וועסט נאך ארויסגיין פון דעם, און דאס איז די גרעסטע צדקה ווי דער רבי זאגט, ליקוטי מוהר"ן, חלק א', סימן ק"ו. אשרי משכיל לדל, וואויל איז דער מענטש וואס גיט אריין שכל פאר אן ארעמאן. ס'הייסט, האב נישט קיין מורא, עס וועט אם ירצה השם אלץ גוט זיין. מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס די דיבורים טוען אויף אז מען רעדט צו א מענטש אזעלכע הייליגע דיבורים, התחזקות, איז נעמסטו אים טאקע ארויס פון בלאטע. ווי איז נעבעך יענער שוין אזוי געפאלן, שוין אזוי נעבעך ביי זיך אזוי מיואש, יא איך וועל שוין זען. אמאל גוט, איז דא א קונטרס הייסט עס יהיה טוב, וועט זיין גוט, ס'איז איבערגעזעצט אויף רוסיש, בודזשע כאראשא, איז מען געבט עס פאר יעדן, זענען נעבעך אלע אויף געהאקטע צרות, איז מען געבט עס, מען טראגט עס פאר א רוס, א רוסישן איד. אפילו להבדיל א גוי, בודזשע כאראשא, נעמט ער שרייען אויף רוסיש בודזשע כאראשא, יא, ווי איינער זאגט, ווען, ווען וועט עס שוין גוט זיין? אבער על כל פנים, מען זעט אז מען איז מחזק א צווייטן מענטש, אפילו ער ווערט נישט נתחזק, אבער די דיבורים קלאפן צוריק צו זיך, ווייל א מענטש ווייסט די דיבורים, אבער ס'ליגט אין שלאף ביי אים. מיט דעם וואס מען רעדט מיט א צווייטען, מ'איז אים מחזק, מען איז אים משמח, מען מאכט פרייליך, איז איך פועל נישט ביי אים, פועל איך כאטש ביי מיר. דאס איז געזאגט געווארן ביי יעדן איד. יעצט, על אחת כמה וכמה אז מען איז זוכה, אינגעלייט, מען רעדט אין שטוב נאר דברי שמחה, נאר משמח זיין, ס'וועט זיין גוט, קיינמאל טאר מען נישט זאגן א פרוי בעט געלט, קיינמאל טאר מען נישט זאגן כ'האב נישט, נישטא אזא זאך איך האב נישט, ס'הייסט דו האסט נישט, האסט יא, פארוואס? פארוואס האסטו יא? ווייל ווען דו האסט מקדש געווען דיין ווייב, האסטו מקדש געווען מיט א טבעת, מיט א שטיק זילבער, און מ'האט געשריבן אין כתובה איך וועל דיר מפרנס זיין. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ט אז די עשירות קומט דורכן פרוי, אזוי זאגט דער רבי, די גאנצע עשירות פון א מענטש קומט דורך זיין ווייב, און ס'איז א גמרא מפורשת, די גמרא זאגט אוקירה לנשייכא כי היכי דתיסתרי, זיי מייקר און מכבד דיין ווייב כדי זאלסט זיין א עושר, ווי זיין א עושר זאלסטו מכבד זיין דיין ווייב. זאגט ר' נתן, פון דעם נעמט זיך אז אז מען מקדש א אישה מיט כסף, פארוואס? ווייל וויפיל זי זעהט דעם כסף איז דאך איר שורש, ממילא ווערט זי פרייליך, כאטש עס איז א העכערע זאך וואס מען דארף פון דעם רעדן באריכות, אבער איר ווייסט אז איך האב ליב צו רעדן פשטות. מיר לעבן אויף די וועלט און דער עיקר שלימות איז טרעפן דעם אייבערשטן דא אויף די וועלט, מיר זענען בגשמיות, ווי מען זאל עס נאר רופן, מגושמ'ע מענטשן, נישט מגושמ'ע, וואס וואס מען דארף מען טרעפן דעם אייבערשטן, איך האב ליב צו רעדן מציאות, ריאליטי זאגט מען אויף ענגליש, מציאות איז. אז א מענטש האט חתונה געהאט, דאס ערשטע זאך דארף ער וויסן, ס'איז דא א מצוה די ערשטע יאר, ושימח את אשתו, מצוות עשה ושימח את אשתו. אזוי ווי דו דארפסט נזהר זיין מיט תפילין, אזוי דארף נזהר זיין מיט ציצית, אזוי דארף נזהר זיין מיט שבת, אזוי דארף נזהר זיין מיט ד' מינים מיט סוכה, אזוי דארפסטו נזהר זיין ושמח את אשתו. גארנישט, נאר פרייליך מאכן די שטוב. אבער ווי קען איך מאכן פרייליך די שטוב? איך האב צרות. דאס איז א מצוה, נישט שייך צו זאגן ווי. ווי קען איך היטן שבת? וואס הייסט ווי איך קען? שבת האט אין זיך א מעלה, זאגן צדיקים, די העכסטע מעלה, צו דו ווילסט יא, צו דו ווילסט נישט, איך בין שוין אין שבת. איך וויל יא, איך וויל נישט, ביסט שוין אין שבת, שבת קומט אריין. ביי יעדע מצוה, אפילו מצוות סוכה, זאגן צדיקים, אז מען קומט אריין אין די סוכה, קומט מען אריין מיט די שטיוול, דער גאנצער מענטש איז דא אין די סוכה, ווי מגושם עס זאל נאר נישט זיין, דער ארגסטער מענטש, דער נידעריגסטער, אבער מען אריין, איך בין אריין אין סוכה, שוין, איך בין אין סוכה. אבער אויף דעם איז נאך דא א בחירה. איך האלט נישט יעצט ביים גיין, ס'איז צו קאלט, ס'רעגנט, מען האט אלע תירוצים. שבת איז נישטא אין דעם קיין שום בחירה, שבת איז אזא מתנה אז וויפיל ס'קומט דער זמן פון שבת ביסט שוין אין שבת, צו דו ווילסט יא צו דו ווילסט נישט ביסט אין שבת, נאר וואס דען דארפסט נאר אויפמאכן די אויגן וועסטו זען אז דו ביסט אין שבת, פארפאר ביי שבת שטייט ראו כי הוי' נתן לכם את השבת, זאלסט זען, זאלסט זען דו ביסט אין שבת, מילא זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן, חלק ב', סימן י"ז, מען דארף זיין זייער זייער פרייליך שבת. יעצט, עס ווערט געברענגט אין שפת אמת זאגט ער א מורא'דיגער גילוי, חז"ל זאגן אין שבת אז דער אייבישטער זאגט פאר משה'ן, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך, מתנה מתנה טובה יש לי בבית גנזי, איך האב א שיינע מתנה צו געבן פאר די אידן, לך והודיעם. וואס איז די מתנה? שבת. שבת איז א מתנה. זאגט ער א אינטערעסאנטע חידוש, אז דאס וואס די חז"ל זאגן אז אמר הקדוש ברוך הוא למשה מתנה יש לי בבית גנזי, לך והודיעם, גיי זיי מודיע, זאגט ער אז דאס ווערט יעדן ערב שבת הערט מען נאכאמאל לך והודיעם, אז וואס פאר וועמען? מען הערט דעם דעם קול משה רבינו מעורר יעדן איד, קומט שבת ס'קומט שבת, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן כ"ו אז משה רבינו איז אין אלע אברים, ביי יעדן איד איז דא משה רבינו, און ער מחזק יעדן איד אז ער זאל מקיים זיין די מצוות, על אחת כמה וכמה קומט שבת אז דער אייבערשטער האט געזאגט פאר משה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, מתנה יש לי בבית גנזי ושבת לך להודיעם, מען זאל מודיע איז א איד אז ער איז זוכה און ער איז פרייליך א גאנצן שבת, וואס ביסטו פרייליך? ברוך השם איך בין א איד, איך בין נישט קיין גוי, איך בין נישט מחלל שבת. מיט די מחשבה וואס דער מענטש טראכט א גאנצן שבת, ברוך השם איך בין א איד און איך בין נישט קיין מחלל שבת, דאס אליין באשאפט א מלאכים, מען קען זיך גארנישט פארשטעלן מלאכים וואס מען באשאפט שבת נאר מיט טראכטן, וואס האסטו דא צוגעלייגט? האט צוגעלייגט, איך טראכט ברוך השם, בפרט אז מען איז אין גלות, מען איז צווישן גוים, מען זעט גוים פארן שבת, גוים רייכערן שבת, און גוים טוען מלאכה שבת, אה, ברוך השם איך בין א איד און איך טו נישט די מלאכות אין שבת. מיט דעם וואס דער מענטש פרייט זיך מיט דעם, מען קען זיך נישט פארשטעלן וואס דאס טוט אויף, דערפאר איז שבת אזוי גרויס, אז חז"ל זאגן, ווען א מענטש איז א שומר שבת, איז מוחלין לו על כל עוונותיו, מען איז מוחל אויף אלע עוונות, פארוואס? ווייל וואס הייסט עוונות? ס'נעמט נעבעך א צווישנשייד צווישן אים און צווישן באשעפער. ס'מאכט א מחיצה צווישן אים און צום באשעפער, אבער אז איינער שפירט נאר דעם באשעפער, דאס איז די גרעסטע תשובה, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ל"ה, אז וואס איז תשובה? תשוב ה', געב צוריק דיין נשמה צום באשעפער, דאס הייסט שפיר דעם אייבערשטן, דאס איז די העכסטע מדריגה אז א מענטש שפירט דעם אייבערשטן, שבת איז דא א מורא'דיגע גילוי, נאר א גילוי אלוקות, יעצט ווען א מענטש איז פרייליך שבת, קען זיך נישט פארשטעלן וואס ער וועט האבן א גאנצע וואך, דערפאר פארלייגט זיך דער סמך מם. ערב שבת זאל זיין מחלוקת אין שטוב, פון נארישקייט, די גמרא דערציילט מיט ר' מאיר געהאט א שכן וואס יעדן ערב שבת האט זיך געמאכט א גערודער, יעדן ערב שבת האט מען זיך געקריגט אין שטוב, און כדי אריינגיין שבת מיט מחלוקת, דער סמך מם פארלייגט זיך אז שבת זאל מען זיין אנגעבלאזן, דאס ווייב זאל בלאזן, דער אינגערמאן בלאזט, און מען רעדט נישט שבת, בשעת שבת איז דער שמרו בני ישראל את השבת, זאגט דער אר"י הקדוש דאס איז תיבת ביאה, דאמאלט איז די גרעסטע ענין צו זיין צוזאמען שבת. דער סמך מם טוט אלע פעולות שבעולם אז שבת זאל מען אריינגיין אין קריגעריי. נו, ר' מאיר האט געזעהן אז מען שלאגט זיך דארט, מען קריגט זיך, האט זיך מיישב געווען איז אריינגעגאנגען דארטן, און ער זאגט זיך נו, אז ר' מאיר איז דארטן שעמט מען זיך צו קריגן. און איין וואך, צוויי וואכן, פלוצלינג הערט ער א קול, איי וויי וויי אז ר' מאיר האט מיך ארויסגעטריבן פון דא. זעהט מען פון דעם אז אין יעדן שטוב איז פאר שבת וויל דער סמך מם נאר צושטערן דעם שבת, ווערט א איבערקערעניש, א אינגערמאן ווערט נערוועז און די ווייב ווערט נערוועז, בפרט אז ס'איז דא קינדערלעך. איין עצה איז דא, ס'איז נישט ריין, געב דו א קער אויס, געב דו א וואש אויף די פלאר, וואס איר וועט נעמען צוויי דריי שעה וועט איר נעמען פופצן מינוט און א האלבע שעה, וואס? א מענטש דארף צולייגן א האנט, ווען א מענטש האט שכל און ער טוט דאס, וועט ער קיינמאל נישט, וועט ער קיינמאל זיך נישט קריגן, קום כ'וועל דיר העלפן, ניין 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 קום כ'וועל דיר העלפן, אז ער וויל נישט, ביז נישט, א מענטש דארף העלפן, זען, העלפן, אריינגיין אין שבת מיט א מורא'דיגע שמחה, יעצט אז א איד איז זוכה און ער איז א גאנצן שבת נאר פרייליך, איז דורך דעם באשאפט ער אזעלכע מלאכים, מען קען זיך נישט פארשטעלן, מלאכי מעלה וואס זיי וועלן ממליץ טוב זיין פאר אים, דערפאר זאגן די חזל אז איינער איז פרייליך שבת, האט ער נאכדעם א גאנצע וואך שפע, שטייט אין זוהר הקדוש, אלע השפעות קומט נאר פון שבת, דאס קען א מענטש וויסן, ביסטו שבת גוט מיט דיין ווייב, זי גייט, זי גייט אויף די נערוון און איך וויל אלעס, נישטא אזא זאך, שבת. איך וועל דיך מאכן אזוי פרייליך אז אז ס'איז נישטא וואס צו קריגן, זי וועט זיך גיפטן, זי וועט זיך מאכן, מיט מיר קענסט זיך נישט קריגן, פארוואס? ווייל איך וועל דיך פרייליך מאכן, נו, ווען זי גיפט זיך און רעגט זיך, מאכט איר פרייליך, דאס קען מען זיך נישט פארשטעלן. על אחת כמה וכמה מ'איז זוכה נאך א איד פרייליך מאכן און נאך א איד פרייליך מאכן, פארפאר האט דער רבי געזאגט אין קוק אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' חלק ב' סימן י"ז אז דער עיקר פון שבת איז נאר די שמחה פון שבת, נאר פרייען זיך, און דער רבי זאגט דארטן א איינציגסטע מאל שטייט אין ליקוטי מוהר"ן אז דער רבי גיבט א עצה זאלסט לערנען אין ראשית חכמה. ווי ער רעדט דארט, נו נו הער צו ווען עס איז דארף מען האבן, נאר וועסטו קומען זיך בעטן אויף שלום בית, גיב איך דיר שוין אן עצה זאלסט נישט דארפן קומען קיינמאל קיין שלום בית, אז שבת אז מען מאכט פרייליך די ווייב וועסטו זען אז א גאנצע וואך האסטו האבן השפעה, אז דער רבי זאגט דארט לערן ראשית חכמה וועסטו זען וואס דארט מען רעדט פון קדושת שבת. יעצט, דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב' סימן ב', אז א מענטש דארף זען ממשיך זיין קדושה פון שבת א ששת ימי החול. מיר האבן אין פרשת וישלח אז יעקב איז האט געשיקט מלאכים צו עשיו, פארדעם שטייט אז. ויעקב הלך לדרכו ויגר מלאך אלהים, האט ער זיי געזאגט ויאמר יעקב כאשר ראה מחנה אלהים זה ויקרא שם המקום מחניים, ווי חזל זאגן, רשי ברענגט אויכעט, אז אין חוץ לארץ איז דא איין סארט מלאכים און אין ארץ ישראל איז דא אנדערע סארט מלאכים, זעלבע זאך, מלאכים פון שבת איז פרייליכע מלאכים, א מענטש טראכט א גאנצע שבת נאר שמחה און ער לאזט נישט אראפפאלן זיך, דאס איז די עיקר. שלימות פון שמחת השבת, רבי זאגט אין ספר המידות, אות שמחה, סימן א', כשאדם עושה מצוה בשמחה, בידיעה שליבו שלם לאלקיו, אז א מענטש מאכט א מצוה בשמחה איז א סימן די הארץ איז אים ריין, וואס איז א גרעסערע מצוה? מען דארף גארנישט אינוועסטירן, נאר זיין פרייליך, זיין פרייליך שבת. דער רבי זאגט, געב א קוק, חיי מוהר"ן, א שיחה פון רבי'ן, דער באשעפער זאגט אונז, קינדערלעך עסט, און דאס קען מען אויך נישט מקיים זיין, דריי סעודות, ביינאכט און אינדערפרי און און שלש סעודות, זוהר הקדוש זאגט אויב איינער פארפעלט איין סעודה פון די דריי סעודות, דארף מען נאכזוכן די אמונה, טויג נישט די אמונה, מען זאגט עס אין דעם זוהר. אז איין סעודה און מען דארף זיין נאר פרייליך, זאגט דער רבי, געב א קוק, דער באשעפער זאגט אונז קינדערלעך עסט, און דאס איז אויכעט שווער מקיים זיין, און זעט מען פארוואס אז שבת איז די שווערסטע זאך צו זיין פרייליך, און שבת איז דאמאלט טוט דער סמך מם אלעס ברענגען זאל זיין נאר אין שטוב זאל נישט זיין קיין שלום, פארוואס? ווייל ער כאפט אים צו דעם שבת, און עס זאל זיין זיכער אז די גאנצע זעקס טעג פון וואך וועט עס נמשך ווערן. פאר מוצאי שבת מאכט מען מלוה מלכה, מען באגלייט די מלכה, מען באגלייט דעם שבת, זאגט דער רבי זאל מען ממשיך זיין קדושת שבת לששת ימי החול, זאל עס ממשיך זיין. זאגן צדיקים אז דאס ויחלום והנה סולם מוצב ארצה, סולם איז סעודת מלוה מלכה, וואס אז כ'זעה טאקע מוצב ארצה, וואס האט מען געגעבן דא פיש מיט קוגל מיט חלה מיט מיט טרינקען, אבער זאלסט וויסן ורושם בשמים אז דאס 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 מאכט א רושם אין הימל. יעצט מיר גייען יעצט אריין אין א נייע וואך, א נייעם חודש, יעדע וואך איז א נייעם עולם, וואס איז נאך קיינמאל נישט געווען, קיינמאל איז נישט געווען אזא, די וואך איז נאך קיינמאל נישט געווען, פרשת ויצא תשע"ד נאך קיינמאל נישט געווען, דארף מען זיך זען צוגרייטן, ווי אזוי גרייט מען זיך צו? מ'הייבט אן צו לערנען פון מארגן חומש מיט רשי מיטן תרגום, אז ביז פרייטאג וועל איך ענדיגן ויצא, וואס איז די וואך? דאס איז. די נייעס פון די וועלט, וואס איז די נייעס פון די וועלט? די וואכעדיגע פרשה, די אייבערשטער העלפט אז מ'איז זוכה, מען לערנט חומש מיט רשי מיט תרגום, ווער זאגט נאך מ'איז זוכה נאך אריינצוקוקן אביסל ביים בעל הקדוש, אביסל ביים רעיא הקדוש, אדער אביסל חסידישע ספרים אויף פרשה פון די וואך, ממש מחיה, מען קען זיך נישט פארשטעלן, ס'איז א נייע וואך יעצט, משניות, א מענטש לערנט משניות, א מענטש לערנט. אזויפיל און אזויפיל פרקים, ס'קומט נאכדעם אריין שבת, וואס האב איך אויפגעטון דעם שבת? א גאנצע וואך, ברוך השם מעביר סדרה געווען, האסטו מיט וואס זיך פרייען שבת, כ'האב געלערנט אזויפיל און אזויפיל פרקים משניות די וואך, כ'האב מיט וואס זיך מפרייע זיין, כ'האב געלערנט יעדן טאג א דף גמרא, צו צוויי דפים, צו דריי דפים, כ'האב מיט וואס אריינצוקומען אין שבת, אז דער אייבערשטער העלפט מיר לערנען מדרש. איז דא מיט וואס אריינצוקומען, און דאס איז די שמחת שבת, און ממילא העלפט דער אייבערשטער אז ס'איז דא פרנסה בשפע, פארוואס? עס שטייט אין זוהר הקדוש אויב א מענטש איז זיך מחיה שבת און פרייט זיך שבת ווערט ווערט שפע. יעצט וואס איז דער חודש כסלו? זאגט דער רבי אין ליקוטי מוהר"ן חלק. ב' סימן ז', מיר געפינען ביי משה רבינו איז געגאנגען זיך מתבודד זיין, ומשה היה רועה את צאן יתרו חותן חותנו כהן מדין, וינהג את הצאן אחר המדבר ויבא אל הר האלהים חורבה. משה רבינו איז געגאנגען זיך מתבודד זיין, דער רמב"ן זאגט פארוואס זענען די אבות הקדושים. אברהם יצחק יעקב משה דוד זענען זיי געווען רועי צאן, זענען געגאנגען זיך מתבודד זיין, גוט צו גיין, כ'האב נישט צו טון מיט קיינעם נישט, און מ'איז זיך מתבודד מיט בורא כל עולמים, טראכט פון באשעפער, איז ממילא די גאנץ לעבן אנדערש. משה רבינו גייט זיך מתבודד זיין, פלוצלינג זעט ער א סנה, א דארן, און עס ברענט א פייער. טראכט ער, געווענליך איז, נעמט, פרובירט, ער נעמט א מעטש, א שוועבעלע, און גיבט עס א ווארף, א ברענעדיגע שוועבעלע אויף א דארן בוים, וועט ער זען אז אין סעקונדן האט זיך עס אנגעצינדן. סעקונדן האט זיך עס אנגעצינדן און פארברענט. משה רבינו זעט אז דער סנה ברענט און ס'ווערט נישט פארברענט. והסנה אינו יקטל, ס'ווערט נישט פארברענט, ויאמר משה הסירו נא ואראה את המראה הגדול הזה מדוע לא יבער הסנה. זאגט רשי הסירו מכאן להתקרב לשם, וואס וויל רשי דא מחדש זיין? וואס איז דער סנה? זאגן די חזל אז יעדע איד אפילו נעבעך אז ער איז שוין אזוי ווייט אז ער איז א דור, געווענליך איז כאדם עץ השדה, א מענטש איז צוגעגליכן צו א בוים, וואקסט פון דעם פירות, קומט ארויס פון דעם פירות, דאס איז א איד טוט מצוות פון דעם איז א בוים וואס ער געבט ארויס פירות. א סנה איז א דארן, זי געבט נישט ארויס גארנישט, ס'נאר שטעכט, ס'שטעכט נאך. עס גייט ארויף נעבעך אויף א מענטש וואס איז נעבעך גאר גאר ווייט, ער ווייט בתכלית אריכא, און נישט נאר נאך ווייט בתכלית אריכא, נאר ער שטעכט אויכעט. זאלסטו וויסן אז אין דעם איז אויכעט דא דער באשעפער. דאס האט דער אייבערשטער געוואלט ווייזן פאר משה רבינו, זאלסט וויסן אז איך געפין זיך אין יעדן איד. משה רבינו האט דאס געזען. האט ער וירא השם כי סר לראות, ויקרא אליו אלקים מתוך הסנה משה משה אומר הנני, זאגט דער רבי וירא השם לראות, וירא השם כי סר לראות, ראשי תיבות כסלו, וואס האט א שייכות צו דעם צו כסלו? זאגט דער רבי אזוי. דער בית המקדש, וואס איז געווען אין בית המקדש? בית המקדש איז געלאכטן דער אייבערשטער מיט א געוואלדיגן גילוי אין בית המקדש, ווי חזל זאגן, אין בית המקדש איז געווען שמאלע פענסטער, געווענליך איז דארף מען דאך האבן ליכט פון דרויסן אז אריינקומען אין בית המקדש, פארקערט, די לעכט פון בית המקדש איז ארויס אינדרויסן, בית המקדש איז געווען נאר לעכטיג, איינער איז אריינגעקומען אין בית המקדש האט ער געשפירט אזא מין לעכטיגקייט, אן אנדער סארט לעבן, ממש ער לעבט, ער האט געשפירט דעם באשעפער. חלילה וחס האט געזינדיגט האט ער געווען אויסגעלאשן פון אים דער לעכט, האט ער געברענגט א קרבן בית המקדש האט זיך אנגעצינדן דער לעכט, די נשמה האט געשפירט דעם באשעפער, דאס איז דער עיקר שלימות. יעצט זאגט דער רבי אזוי אז משה רבינו ער איז דער מנהיג, וואס איז די ארבעט פון מנהיג? אריינצוברענגען א איד ער זאל מכיר זיין דעם באשעפער, ער זאל שטענדיג זען דעם באשעפער, ער זאל שפירן דעם באשעפער, ער זאל רעדן פון באשעפער, דאס איז זיין דיבור, ער רעדט שטענדיג פון באשעפער, א מענטש קען מען דערקענען מיט וואס ער רעדט, מפיו דעת תבונה. צו זען א מענטש רעדט פון געלט און נאכאמאל געלט און ווידעראמאל געלט און ווייטער געלט, דאס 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 טראכט ער. אמאל אז איינער רעדט פון ניאוף און ווייטער ניאוף און ווידער, זאלסטו וויסן דאס דאס איז ער. יעדער מענטש דארף וויסן דער מויל איז א מוסר, דער מויל זאגט אויס וואס ער האט געטון. בעל שם הקדוש זכותו יגן עלינו האט געזאגט אז דער מענטש אליין זאגט אויס וואס ער טוט, ער כאפט גארנישט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק א' סימן ס"ו, וואס א מענטש טראכט מוז דורכגיין דעם מויל, צו ער וויל צו ער וויל נישט מוז דורכגיין דעם מויל, בעל שם הקדוש איז געווען אין דעם ממש האט געקענט יעדן מענטש דורך דעם וואס א מענטש האט גערעדט, מ'זאל זאגן רב בדוק בלשון, מיט מיטן לשון קען מען דערקענען א מענטש, מילא אז א איד רעדט זיך געוואוינט זיך איין נאר צו זיין רעדן נאר פון באשעפער, סימן דאס טראכט ער. וואס איך האב נישט קיין אנדערע דיבורים, נאכאמאל רעדסטו פון באשעפער, יא איך רעד נאכאמאל פון באשעפער, ווייל יעדע מינוט וואס מען רעדט פון באשעפער, יעדע מינוט וואס מען טראכט פון באשעפער, איז א מצוות עשה אין אמונה, אין דעם איז כולל אלע מצוות, כל מצותיך אמונה, פאר דאס איז געווען אין בית המקדש, יעצט די יוונים האבן געקומען און זיי האבן מטמא געווען די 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 כלי בית המקדש און די מנורה האבן זיי מטמא געווען. יעצט חודש כסלו דאמאלט איז חנוכה, חנוכת הבית, דאמאלט וועט מען אויך זוכה זיין צו בנין בית המקדש, זאגט דער רבי פארפאר וירא הוי' כי סר לראות, אז משה רבינו האט זיך גענומען קוקן וואס גייט איבער אויף אידישע קינדער, פארוואס גייט איבער אזויפיל צרות אויף אידישע קינדער, האט אים דער אייבערשטער פאר אים נתגלה געווארן אז זאלסט וויסן אפילו אין א סנה איז דא דער באשעפער. וואס הייסט אפילו אין א סנה איז דא דער באשעפער? מען טאר זיך נישט מייאש זיין פון קיין שום בחור. נישטא אזא זאך אז מען האט ארויסגעווארפן א בחור וועגן דעם טעם וועגן יענעם טעם, נישטא אזא זאך. דארף וויסן אין יעדן בחור איז דא א לעכט, נאר וואס דען איז נישט יעדער איינער קען אים אנצינדן, ס'איז באוויסט אז אפשר נישט כדאי צו זאגן דעם נאמען אבער פון דעסטוועגן די מעשה איז געווען א מעשה, דער דובנער מגיד פלעגט דאך זאגן משלים און מיט דעם האט ער מקרב געווען מענטשן צום צום בורא כל עולמים, אזא אזא אופן. אמאל האט ער געטראפן צוויי אינגעלייט און ער האט זיך אנגעהויבן צו רעדן מיט זיי, וואס זיי האבן גערעדט אזוי מען רעדט צו די וואנט, עס האט גארנישט געקלעקט. געווענליך איז א בעל דרשן ווען ער זאגט עפעס און מען הערט נישט צו אדער מען איז נישט מקבל זיינע ווערטער ווערט ער נערוועז. איך רעד צו דיר און דו הערסט גארנישט צו, נישט נאר דו הערסט נישט צו, שטייסט און שמועסט און דענערווירט, ווען ער וועט זיין א מגיד וועט ער זען אז ס'איז דענערווירט. יעצט, ער רעדט צו צוויי אינגעלייט און ער וויל זיי מעורר זיין צום באשעפער, זיי זאגן, דו ביסט דענערווירט. זאגט ער, איך וועל אייך זאגן א משל. וואס איז א מגיד? א מגיד איז, אין אמאליגע צייטן, היינט איז גייט דאך שוין מיט לעקטריק, היינט מיט בעטעריס, היינט איז שוין א מאדערנע וועלט, אבער איך געדענק איך בין געווען א קינד, א גאלדשמיד בלאזט ער, ס'איז דא א פונק און ער בלאזט עס אויף, אדער ס'איז דא אזא מפיח וואס ער בלאזט אויף דעם, ס'איז דא א פונק פייער און ער בלאזט עס אויף, קומט ארויס א פלאם און אזוי סדר'ט ער די די זילבער מיט די גאלד, ווער ס'איז באקאנט אין דעם, די תימנ'ער ביי זיי, זיי דאס איז געווען זייער ארבעט אלע דורות, איז א יעדער האט א פונק און מען דארף נאר אויפבלאזן דעם פונק, זאגט ער א מגיד ער בלאזט אויף דעם פונק און ער פלאקערט, איר האט שוין אפילו קיין פונק אויך נישט. דערציילט ר' נתן'ען, האט ר' נתן געזאגט, נישטא אזא זאך, א פונק האט יעדער איינער, דארף גוט געדענקען די ווארט, א פונק האט יעדן איינער, נאר וואס דען, אפשר ביסטו נישט דער בלאזער, אז דו האסט גערעדט צו דעם און עס האט גארנישט אויפגעטון, מיינט נישט צו זאגן אז ווייל איך האב גערעדט און יענער איז נישט נתעורר געווארן איז שוין נעבעך ער האט נישט קיין פונק, נישטא אזא זאך, ר' נתן האט געזאגט א איד, יעדע איד האט א פונק, מען דארף נאר טרעפן דעם בלאזער וואס ער קען מיר אויפבלאזן מיין מיין פונק. איז על כל פנים דאס איז דער רבי, דאס איז ר' נתן וואס זענען אונז מחזק, אונז משמח, יעדע בחור האט אין זיך א פונק, יעדע בחור קען מען. קען מען אויפהייבן, מען טאר נישט מייאש זיין זיך פון קיינעם נישט, נישטא אזא זאך ווי מייאש זיין פון א מענטש, אדרבה, וואס איז דער עיקר? דער עיקר איז נאר שמחה, אריינברענגען, משמח זיין און פרייליך זיין, אין אומאן איז געווען א איד וואס האט געהייסן ר' שמחה'לע, אזוי האט מען אים גערופן ר' שמחה'לע, קיינער האט נישט געוואוסט זיין צווייטן נאמען, קיינער האט נישט געוואוסט זיין צווייטן נאמען, קיינמאל נישט גערעדט פון זיין צווייטן נאמען. ער הייסט רבי שמחה'לע. ער איז געווען טאקע אזוי כשמו כן הוא, ער איז געווען שטענדיג פרייליך, שטענדיג פרייליך, מען האט אים נאר אנגעקוקט האט מען אנגעהויבן צו לאכן, א סגולה פון א מענטש, ער איז געווען שטענדיג פרייליך, א צווייטער מענטש האט אים אנגעקוקט האט ער געלאכט, געשמייכלט, ער וויל נאר אנקוקן. זיין ארבעט איז געווען אז ער האט געהאט א זאק, אסאך געווען פון אונזערע לייט זענען געגאנגען נאך צדקה, אבער דער ר' שמחה'לע האט געהאט א זאק, און ער איז געגאנגען פון הויז צו הויז, פון טיר צו טיר, אמאל איז געווען די ארעמקייט אין אומאן אזוי גרויס, ממש, ער האט געוואוינט אין אומאן, אזוי גרויס, מען קען זיך נישט פארשטעלן, וואס קען מען דא שוין געבן, געהאט א שטיקל ברויט, א שטיקל חלה, אריינגעלייגט אין זאק, דא, אמאליגע צייטן, איז א שטיקל חלה געווען א קרן, שטיקל ברויט. דער האט אריינגעלייגט א ציבעלע, דער האט אריינגעלייגט א שטיקל קנאבל, דער האט אריינגעלייגט א רעטעך, יעדער איינער וואס האט עפעס געהאט אריינגעלייגט אין זאק, און נאכדעם איז ער געקומען אין בית מדרש און זיי געגעבן א גיס אויס, נעמט, יעדער איינער זאל נעמען, דער עיקר פון אים איז געווען צדקה, דאס איז געווען זיין צדקה, פלעגט אריינגיין צו א עושר, אמאל געווען צו א גרויסן עושר, אין אומאן געווען עשירים. איך האב נישט, איך האב נישט גארנישט, גיי לחיים ולשלום, האסט נישט? ער גייט אריין אין זיין dining room און ער געט דעם גאנצן זאק א גיס אויס, האסטע, אלעס איז פאר דיר, האסטע ברויט, האסטע ציבל, האסטע קנאבל, האסטע אלעס, טו מיר א טובה מיין ווייב וועט דא באלד קומען, וואס האסטו מיר דא אנגעמאכט? זאגסטו האסט נישט, נו האסטו, געב איך דיר. וואס דען, טו א טובה נעם עס צאם, ניין דו האסט געזאגט דו האסט נישט. און ער האט געהאט לערן געלט פון דאמאלט אן, ווען ר' שמחה'לע קומט, ער געבט אים א ניס, וועט ער אים, וועל איך דיר געבן. ער האט אסאך געבעטן דעם אייבערשטן ער וויל זיין אין ארץ ישראל, ווייל דער רבי האט דאך געזאגט אפילו גיין ד' אמות אין ארץ ישראל איז א גרויסע זאך, קומען ארץ ישראל. ער האט נישט, מיט די זעלבע ארבעט האט ער געטון די זעלבע ארבעט האט ער געטון אין ארץ ישראל, ווי ער איז אראפ פון שיף, שוין אויך מיטן זאק, ער האט א זאק און ער גייט פון טיר צו טיר און בעט עפעס עפעס האסטו עפעס אויך א מענטש, וויסט ער דער מיינט ער חוזק און ער האט שוין געוויסט זיינע ארעמעלייט איז עס מחיים. זעט מען פון דעם וואס שמחה קען ברענגען. שמחה, די שלימות פון שמחה איז אז מען איז זוכה צו געבן א יענעם. ס'איז נישטא נאך אזא מין אזא מין פארגעניגען ווי צו געבן פאר יענעם. די ארגסטע קללה, געב מיר, געב מיר, געב מיר, געב מיר, כ'האב נישט, איך האב נישט, אפשר געסטו מיר, טו מיר א טובה, געב מיר, געב מיר. ס'איז א מורא'דיגע קללה אז דאס איז א מענטש נאר בעטן, געב מיר, געב מיר, געב מיר. יעצט א אינגערמאן האט חתונה האט ער זיך מחייב געווען אין כתיבה איך וועל דיר געבן, אנא איזם אנא מפרנס, איך וועל דיר געבן, פארפאר זאגן די חזל אין גמרא אין תמורה אז בעפאר אז ס'ענדיגט זיך די עסן נעמט זי שרייען, דארף מען זען זי קומען קיינמאל זי זאל נישט דארפן שרייען איך וועל דיר געבן, שפע וואס דו ווילסט איך וועל דיר געבן, אפילו צוזאגן, די גמרא זאגט. ווען נישט די תורה וואלט מען זיך געלערנט פון חיות, דער תרנגול איז אים מפייס, איך וועל דיר קויפן אזא מין שיינעם dress, און ער קויפט, און און זעט מען פון דעם דעם ענין וואס א איד דארף זען, בפרט אינגעלייט דארפן זען אין שטוב, נאר פרייליך מאכן די שטוב, ממש מיט אזא שמחה. און מען האט געזען ס'איז געווען אסאך אזעלכע אידן וואס האבן זיין גאנצע ענין געווען נאר פרייליך מאכן, וואס דארף מען מער פון דעם? יעצט האבן מיר יעצט סעודת ראש חודש, ראש חודש איז א יום טוב פאר פרויען, באוויסט אז פארוואס פרוי טאר נישט, די אחרונים זאגן אז וואשן, היינט איז דא די אחרונים רעדן די לעצטע וואס איז נאך די וואש מאשין אז. נישט קיין עבודה מעגסטו וואשן, אבער אמאל האט מען געדארפט וואשן אין טייך, א פרוי איז איז צו ראש חודש דארף מען נישט וואשן, אבער נייען עד היום, א פרוי נייט נישט אדער זי האקלט נישט, די פרוי ווייל ס'איז איר יום טוב, ראש חודש איז איר יום טוב, וואס איז געווען פארוואס האט די פרוי באקומען ראש חודש דעם יום טוב, ווייל בשעת חטא העגל האבן זיי נישט געוואלט געבן, בשום פנים ואופן, איך וויל נישט געבן קיין גאלד פאר דעם, בשום פנים ואופן, האט מען עס ויתפרקו, האט מען עס צוגענומען מיט געוואלד, אבער זיי האבן נישט געוואלט, עס האט דער אייבערשטער געגעבן ראש חודש פאר זיי דער יום טוב, זעט מען פון דעם אז א פרוי האט א מעלות אויכעט, זיי קומען צו מאכן א עגל. זי וויל נישט, זי וויל נישט האבן קיין חלק אין עגל, וואס איז דער עגל? דער עגל איז רחמנא ליצלן עבודה זרה, א פרוי האט אין זיך אזא מין כח, כח אין אמונה, מער ווי א מאן, מער ווי א מאן, פארפאר זאגט דער רבי אין שיחות הר"ן סימן ל"ג, אז דער עיקר איז אמונה, און וואס מיינט ער אמונה איז, זאגט דער רבי אזוי ווי די פרויען און די קינדער גלייבן, אן חכמות, אן חכמות. וואס פשוט'ער איז אלץ בעסער, אזוי ווי א אידענע זאגט און בעט דעם באשעפער, די אלטע באבע האט געבעטן און געבעטן און געבעטן, און זי האט זיך אויסגעבעטן, זאגט נאך דער חפץ חיים, אמאל איז געקומען צו אים א איד, א פרוי, א פרוי, א פרוי איז געקומען מיט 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 איר מיט א זון, דער זון איז א באנדיט, דער זון איז א, ער זאגט אויף אים צאם, זיך געזאגט אויפן זון, יעצט האט ער געשרעקן אים, מען רעדט לשון הרע, ער רעדט נישט אויף זיין זון אויך נישט, זאל דער רבי זאל אנווינטשען ער זאל זיין ניט. זאגט ער איין מינוט, איין מינוט, און געהאט א ספרים שאפע, נעמען א בענקל מיט נאך א בענקל ארויפגעקראכן, שוין געווען אויף די עלטער. האט ארויסגענומען פון דארטן א תהלים, א אלטן תהלים, און דער תהלים איז געווען געשוואלן. געשוואלן, געשוואלן, אזא גראבן תהילים, ווי קען שוין א תהילים זיין אזוי גראב? מען האט אזויפיל געוויינט אין דעם, מען איז אזויפיל נאס געווארן, נעמט ער ארויס, זאגט ער, זעסט, דאס איז מיין מאמע'ס תהילים, דאס איז מיין מאמע'ס תהילים, זי האט אזויפיל געוויינט פאר מיר, זאלסט אויכעט נעמען דעם תהילים, זאלסט אויכעט וויינען. זעט מען פון דעם, א פרוי האט אין זיך א מורא'דיגן כח, מען ווייסט נישט וואס א כח זי האט, נאר וואס דען, אינגעלייט דארפן עס אויסנוצן, ווי אזוי נוצט מען עס אויס? נישט זיך שאפן מיט איר, אז דער רבי האט אוועקגעשטעלט א יסוד היסודות, שיחות הר"ן, סימן רס"ד, דארף מען עס קענען אויסנווייניג, אדער זאלסט עס אפדרוקען, זאלסט עס אויפקלעבן אויפן פרידזשידער ארויפקלעבן, אז דער רבי האט מחזק געווען, מען דארף א ווייב זיין מכבד זיין, אלעם גאנצן וואס עס שטייט דארט, און ער וויל נאך צולייגן, קען עס איבערזעצן אויף אידיש, בתמצית, און ארויפלייגן אויפן פרידזשידער, זאל שטענדיג זען. ווייל די וועלט זאגט אז א ברסלב'ער חסיד האט נישט קיין שלום בית, א ברסלב'ער חסיד וועט זיך גט'ן, דערווייל איז נאך נישט קיין איין צדיק וואס וועט אזוי רעדן פון שלום בית ווי דער רבי, פשוט א טעות, דאס איז אויכעט א א א דער דער סמך מם קלעבט צו שקרים אויפן רעבן, ס'איז איינע פון די שקרים אויכעט, אוי אין ברסלב האט מען נישט קיין שלום בית, אין ברסלב קריגט מען זיך. און ליידער ליידער ס'קומט פארקרומטע מענטשן, און טאקע אזוי, לערנט פאלשע לימודים, זאלסט קיינמאל נישט זיין אין שטוב, זאלסט גיין, זאלסט זיצן, זאלסט זיצן אין מירון, זאלסט זיצן אין אומאן, זאלסט זיצן אין האצענפלאץ, נאר אין שטוב זאלסט נישט זיין, זאלסט זיצן אין בית מדרש, זאלסטו ליגן אויפן באנק פון שבת לשבת, אלעס בשעת דער רבי נעמט דעם דעם שיחה, מען וועט נאך צולייגן. סימן רס"ג זאגט דער רבי אז דער סמך מם פארלייגט זיך מורא'דיג צו ברעכן שלום בית פון אינגעלייט, ער לייגט זיך אריין אין דעם, דאס איז זיין ארבעט צו ברעכן ביי אינגערמאן שלום בית, נאכדעם דארף מען דאך גיין צו א שלום בית מאכער, נו, שלום בית מאכער לאזט זיך גוט באצאלן, און נאכדעם א מכה קען ער דיר העלפן, פארוואס? ער איז נישט אינטערעסירט דיר צו העלפן, דאס איז זיין פרנסה, כאפסט נישט? מען געבט אים טויזענט דאלער, 2000, 5000 דאלער, פארוואס זאל ער מאכן שלום? ער מאכן שלום נאך א יאר צוויי, קודם האט ער געטראפן א גוטן קיעלע און ער קען מעלקען, דאס לייגט ער צו. ממילא איינער וואס ער נעמט געלט, פון דעם דארף מען זייער אכטונג געבן, דאס איז פשוט רחמנא ליצלן, אבער מען דארף נישט קומען צו דעם, מען זאל פאלגן צום רעבן, וואלט מען נישט געדארפט קומען צו דעם, דערפאר איז ראש חודש א לימוד, א מורא'דיגע לימוד, מען זעהט אז אז פרויען האבן בשום פנים ואופן נישט געוואלט געבן האבן א חלק צום עגל, בשום פנים ואופן, וואס דער אייבערשטער האט געגעבן די מתנה א ראש חודש א יום טוב פאר פרויען, דער אייבערשטער זאל העלפן טאקע אז מען זאל זוכה זיין צו זעהן אין שטוב זאל זיין שטענדיג פרייליך, קיינמאל זיך נישט קריגן, ס'איז א מורא'דיגע שווערע נסיון, א נסיון, א שווערע נסיון, אבער אז א מענטש ארבעט אויף דעם. דער רבי זאגט דאך אז מען דארף בעטן, אויף יעדע זאך בעטן, אויף די ערשטע זאך בעטן אויף שמחה. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן חלק ב, חלק א' סימן נ"ב, וואס הייסט התבוננות? מען דארף בעטן קודם איין מידה, און נאכדעם נאך א מידה, און נאכדעם נאך א מידה, און נאכדעם נאך א מידה, ביז האסט שוין צובראכן אלע מידות, זאלסטו וויסן ביסט נאך נישט פערטיג, ס'איז נאך דא א עפעס, וואס איז דער עפעס? אה איך, איך, דו ווייסט, אבער איך, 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 דען דאס איז זייער שווער ארויסצוהאקן פון זיך, דער ישות פון מענטש. נו פרעגן מיר שטענדיג בחורים, אינגעלייט, אז דער רבי זאגט מען דארף אנהייבן בעטן אויף איין מידה, איין מידה, מיט וואס הייבט מען אן צו בעטן? זאג איך שטענדיג, איין זאך דארף מען בעטן ביים אייבערשטן, נאר פרייליך, בעט אויף שמחה, וועסט האבן שמחה, האסטו אלע מידות דיינע, אלע שלעכטע מידות איז אוועק, אז א מענטש איז פרייליך איז שוין אלע מידות אוועק, אז א איד איז פרייליך וועט ער זיך קיינמאל נישט קריגן, א אינגערמאן אז ער איז פרייליך וועט ער קיינמאל זיך נישט קריגן מיט זיין ווייב, זי וועט שרייען, איך האב געקענט אסאך, א בדחן געווען, ער לעבט שוין נישט היינט, א רבי, געווען א בדחן ביי מיר, ביי מיר אויף די חתונה, ער האט א בית מדרש געהאט אין בארא פארק, גראדע דעם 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 לאט וואס ווי ווי איך האב געבויעט, עס האט באלאנגט צו אים, א הויכער מענטש, א דיקער מענטש געווען, און זי געווען אזוי נידעריג, און אזוי קליין, ער איז געווען שטענדיג פרייליך, ער איז שטענדיג פרייליך געווען, און זי איז געווען א פרוי אזוי מיט אוירינגלעך, האט נישט געקארגט קיין קללות. וואס איז נאר געגאנגען ער? געמאכט אזוי מיטן פינגער, ער האט געמאכט לאכן, דו מאכסט מיר נאך לאכן, א שטויס האט זי אים געגעבן און ער האט געלאכט, און דו לאכסט נאך, א בוך, אז דער אייבערשטער זאל אפהיטן מען קען אריינפאלן א אשה ערוה אפגעהיטן ווערן, אבער עס האט אים קיינמאל נישט, ממש האט נישט, עס האט אים קיינמאל נישט אנגערירט, ער האט איר קיינמאל נישט געענטפערט, לאמיר זען ביי אונז. שטייט ביי איוב'ן, אם לא, דער שטן האט געזאגט, אם לא, אם אך גבה, אם לא על פניך, מען זאל אונז זאגן איין ווארט, אז די פרוי זאל זאגן איין ווארט, נו נו, וועסטו ענטפערן, זאג איך אייך, איך האב געקענט א איד, האט א בית מדרש געהאט, האט זיך גערופן א רבי, איך וויל נישט זאגן דעם נאמען, ווייל ס'איז א שוכן עפר, איז געווען שטענדיג פרייליך, שטענדיג פרייליך, און ער האט געהאט פון איר אויסצושטיין צרות, אזוי אזוי דאר און אזוי נידעריג, א בוך האט זי אים געגעבן, א שטויס האט זי אים געגעבן, ער האט געלאכט און געמאכט אזוי מיטן פינגער, און ביז ס'האט זיך צובראכן, זי האט געמוזט אויכעט לאכן, און שוין, וויפיל מען קען זיך שלאגן, מיט צוויי קען מען זיך שלאגן, אבער אבער אז מיר, ער האט געלאכט, ער ווייזט אן מיטן פינגער. און דו מאכסט חוזק פון מיר, א בוך, א ציפ, און זעט מען פון דעם וויפיל אז ס'איז דא שמחה, זאלט איר וויסן, איז דא א ברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן מען זאל זוכה זיין צו זיין פרייליך, מען קומט אריין יעצט אזא חודש, און דער חודש איז א חנוכה, אזא מין חנוכת הבית, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל זיין בנין בית המקדש. מיט דעם וואס מ'איז פרייליך זאלט איר וויסן, דער אייבערשטער העלפן, די חזל זאגן, מה יעשה אדם שיהיו בניו זכרים, ישמחנו בדבר מצוה, פרייליך מאכן. מ'קען אסאך אסאך רעדן, איך לאז עס איבער פארן ראש ישיבה אז ער זאל רעדן אלע פרטים, עס איז דא אסאך בחורים, אבער די חזל, מה יעשה איש, מה יעשה שיהיו בניו זכרים, ישמחנו בדבר מצוה, אין דעם ליגט אלעס, אלעס ליגט שוין אין דעם, דער אייבערשטער זאל העלפן. אז מען זאל זוכה זיין דאס מקיים צו זיין, און מען זאל נאר זיין פרייליך, און מען זאל מקבל זיין פני השמחה, דאס איז דער רבי וואס וואס ער איז דער בן השמחה, דער הייסט דאך דער טאטע בן השמחה, און משיח צדקינו וועט מגלה זיין דעם רבינ'ס לימוד, און משיח אליין די אותיות ישמח, דאס וועט משיח וועט אריינברענגען א געוואלדיגע שמחה אין דער וועלט. א ניגון, גיין בענטשן.